Ey, tou dimoun pe al Larabi Saoudi. Brozovic pe ale. Ala, tou dimoun pe al laba la. La nou tou la, Mbappé, Neymar, tou ale. Ouf, vremem football pe. Nou pe al Al Nassr. Non, ta to fou. To panse ki zot pou dan Al Nassr la? Dan Larabi Saoudi. Ah, mwa, dakor, mwa, enn klib la, mwa. Mwa, se ki Benzema la, ena klib la. Se enn ta bon zwer ladan. Mwa, la, bann ekip extra la. Wi, extra dan vit. Zot pa kouma dir zot kapav se Champions League, sipa ki ankor. Ale, se bann ekip extra. Pa kouma dir, zot pa zwe Champions League, ta, ay, dan vit. Online. Ok, soz mo dir la. Ah wi, bon la, ha. Ey, checking for sa, ey, ti demin, ha. Combat casual versus. Kan mo fer 10 match par la, apre mo al lor FIFA. Ale, mo napa lantrennman isi zordi la. Ki ler la? 5 er. Mo ena 2 er tan devan mwa pou mo al lantrennman. Answit, demin lexame design papie 1. Zis desine, ah non? Design tou, desine. Papie 1, papie 1. Non, to konn enn de ti kestion. Wi, to pa konn nanye, to al vit sa. To konn enn pe kestion, ta pou ekrir sa la, ta. Pa zis desine. Wi, kouma va demann lot dimoun lot kou. Wi, mo demann, ta bizin, ta bizin. Inposib konpran, li pa'nn tonbe nanye vremem. Li kase par limem. Tchou, sa ki mo gagn match. Ay, mo konn malad, 12, li'nn abandone. Malad, apre boum, abandone. Li zwe 20 match, li'nn gagn 12 ladan. Mo touzour sirpri ki mo ta konba ena enn de, ankor ena bom, mo dir bien, mo konn fer konbo ladan. Zwe zis pou zwe. Pa zwe pou gagne. Zwe zis pou zwe. Zwe zis pou zwe. Mo zwe zis pou, mo zwe ale, zwe pe, zwe bann ti bouton kare, zwe bann koub la. Zwe pa interese pa bann koub. Ta, to fou? Touzour lager, to vini, to pran konbo pou to kapav vinn pli bon. Ta, e. Enn ta koub la, ena pa rate. 160 ping, mo pez X toutswit mwa avan li pez ron. Non, li kapav pez ron apre mwa. Ah, li'nn peze, li'nn anvi zwe kont mwa. To kapav get mwa zwe sele, hein. Non, mo de twa, to oblize, mo de twa, to kapav vinn gete. Mo comeback la, apre. Pa bizin, pou twa la initil la. Me reflesi la, si mo fer mo retour apre sa. To pa pou kapav, to pe gaspiy to letan, pa fer af, ouf. To pa pou le twa, pa bizin fatig to video. Le mwa. Konn ta tro bien. Se rekoumansman, zero zafer, pa pou li rekoumanse. Mwa, ti enn zafer, donk. Pa deranz. Anplis, remont nivo, vreman, sa interesan. Inpe nerve parski, bon, deza 2 semenn vakans, sa, mwa, gro zour. Mo koumans Apex pandan 3 semenn. La semenn apre. Kamarad franse pou grap mwa. Ki? Mo pa al anba la? Round two, fight. Mo pe gagn enn fourmi pe mars lor mwa. Eh, fouti fourmi abize la. Show me your skills. Me wi, kom par azar, li pa'nn atake sa kou la. Ki mo bann atak pa al lwin la? Ta, ziska kot li kapav tous mwa li? Mo pez kare, mo pa tous li, li pez kare, li tous mwa. Mersi. Premie match, mo gete kouma zot zwe la, mo kapav bat li deziem match la. Ya, mo finn get zot pe gagn bate la. Leze la. Ouf. Mo finn get anplis, to fer bann konbo, sa la, sa gagn bate. Depi mintnan. To ena lasans, mo pou zour twa. E, to pa sipoze kone sa konbo, dekrir bann ti. Bondie, eh, Romain, silteple, avan mo koumanse la. Koumanse, be. Tou sa ou zwe Mortal Kombat la. Tou sa mo zwe la. Di mwa konbien fwa to'nn trouv mwa zwe Mortal Kombat resaman la? Dernie fwa mo'nn zwe, se 1 an, swa 2 an de sela. 1 an, 2 an, pa abize. Pa abize? Li fer zis sa mem la, li. Sa mem tou li pe fer. Atann, atann, atann. Kouma inn tous mwa? I will end you. Mo pa dir ki zafer de blese, parski mo pe konprann mem kouma li ete. Li res avoy sou a sak segonn, sa enn pe me remarke. Mo kapav break away ek sa, sa. Li pe tap mwa san ese, san gagn mwa. E kouma li pa tom twa? Dimoun ki ena pli bon reaksion omond la. Mo zwe kont dimoun ki ena pli bon reaksion omond. Wey, dimoun ki ena pli bon reaksion omond. Sa dimoun la, so reaksion inimin. Inimin. Li pa enn imin, ha. Me telman gro dekalaz sa, telman gro konbo. Me so reaksion inimin, ta. Mo fer bann zafer, mo fer bann zafer kot dimoun pez, pez bouton. Mo dir, to tom dan piez sa. Li pa tom ditou. Ditou. Ki reaksion li ena? La, li pou sote. Apre mwa, sa koumans la, to trouv kouma match mode. Tous mwa. Ah, mersi. Me wi, kom par azar, mo perdi la. Silvouple, silvouple. To pe pran li sa, mwa la. Sa mo pe dir ta. Mo fer kaka. Mo fer kaka, mo rat bouton. Brice inn rant dan zafer la. Ena enn PD pe get nou la, sa. E apre grimas la, nou kontan. Pa de fini, me Me bien sir. Ek mo les sa tous mwa. Ek li pou fer mem zafer, ek li pou marse. 4-0 la. Eh, akoz mo telefonn pe al tegn? Mo televizion ti pe al tegn, ankor 1 minit mo televizion tegn. Atann, mo, 1 minit la boukou, atann. 1 minit la boukou, wi, me mo ti dan enn fight la, 1 minit la fini vit sa, kan to vinn dan zafer. Brice, twa, al revize trankil, yo. Brice, sa, enn bourik. Eh, merd, mo panse pa gagn tan, mo gagn tan. Sa se bien, bro. Gagne, ah. It's Eta! Eta, get kouma li gagn ata. Final round. Fight. Mo pa kav breke, we. Mo pa kav. Pourtan, mo tous bann bouton la, hein. Mo tous bon bouton, pourtan. Mo perdi. Li gagn mwa. Oh, kisasa? Mesaz mo gagn la, pe gagn sa konn la. Apre, sa. Ki mirak mo gagn li la? Eh, dernie match BO3 la. Random sa boug la, enn kestion. Ouais, ouais, random, ouais. Li ena link aras kit. Ou bien vilin pedi al, li vizio bien. Ras kit. Online. Enn sans osi la pou mwa, pou soutenir twa. Soutenir mwa. E ouais, tiens, soutien moral. Ziska mo konpran kouma li zwe, fini. Li, se trik, se enn sel zafer. Sote, avoy H, glise anba. Sote, avoy H, glise. Ou sa, se enn konbo ki fer toultan la, me akoz mo zwe bien bom, li pa fer mwa fer seki bizin. Lasans, li fer dega gratwi lor la, ler isi gagn bate. 100 ping, tay. Tay, e konbien match inn zwe la? 157 match inn gagne, 148 inn perdi. Mo panse mo gagn bate kont li la. Pa panse, mo sir mo gagn bate kont li la. Ki lekoz? Ki fer sovaz kouma mo dir, ki fer, ena de manier. Manier pena. Ah, sorry, donk, wana bann bon manier avan. Ki sa bann emoji pe voye la, kot sorti sa bann emoji? Je rigole, apre, mo bann emoji sa, sa, Ayo, mo pa kone, sa mo zis kont Sindel, mo pa kone ki so bann atak. To we, sa mo pa kontan zwe ar dimoun ki ena DLC. Round one. Fight. Eh, kouma to zwe, mo kone si sa tous anba. Ou kone sa? Mo bizin rapel sa tap anba. Tay! Ayo, mi... Ki konbo, tay? Mix up ena pe la. Mwa ti kone sa, ah, mari lwin kouma mwa. Me wi, kom par azar. Tou dimoun li ka cancel sa ladan. Kouma to sa mo kone? Kouma li fer sa dega la? Mo pa kone kouma sa zwe la marse mwa. Premie fwa mo zwe kont sa la. Sa zwe li pe zwe la, la, premie fwa mo zwe kont li. Premie fwa. Mo pa kone ki li fer, mo pa kone kot li atake. Abize ki sa bann ti konbo, sa bann ti konbo, mem pe tir lamwatie mo lavi. Ki ena avoy mesaz ankor la? Avoy okenn mesaz la. La mo kone. Waw. Enn laora. Toultan mo bliye atak, kouma li fer tou dega? Mo tap li plis. Me normal. Mo pa kapav breakaway mwa. Pourtan mo ti ena de bar defansif. Mo ti kapav fer li, li pa'nn fer. La ki li pou fer, mo pa kone mwa. Lao anba. Wa. Wa. Kouma li pe fer tou, mo tap li plis. Mo fer telman zafer li, li pa perdi nanye. Mo pa konpran atak la. Li abize. Li extra, isi extra abize. Atak de fwa anba. Mo pans pa, mo mem pa panse si existe mem, ha. Fatality. Kifer li pran Sindel, kifer li zwe Aura? Kifer zot zwe ki mo pa kone? Ay, pou pran letan mo kapav P6. Depi ale. Ouf. Gagn lasans, gagn zwe, mo pa konn zwe kont li. Ayo Segner. Online. Casual. Versus. Liu Kang fer tro tigit dega, tro tigit. 64 ping. Briz, ki ou pe rakonte? Li demande. Wa. Ti vokal la. Eh, mo pe zwe tou dimoun ki napa zwe, mo pa kone. Get ou kone, sa moun zwe koumsa. Epi koze, mo pe poz mo enn sel kestion. Ena ankor bizin pro player avek twa, to pe ti pede. Pena personn ankor la. Kifer zot tou ena, tou dimoun zot ena DLC? Sinp, sinp. silteple, omwin fer ase dega sa enn kou la. E ankor enn fwa, ta, li pa fer ase. Think faster. Ki mirak mo gagn li? Non, si sa touy mwa, abize la. Better to die than be Me se sa. Fight. Wow, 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 wow. Kouma, kot sa posib? Li fer sa mem la. Mo perdi kouma la. Mo perdi. Zot ena reflex enn malad. Zot ena reflex enn die. Zot tou kone ki bizin fer. Zis la ena reflex sa. Non, non. Be, zis mo zwe ta. Sa ete ou mwa. Mo zwe trwa dimoun. Tou le trwa, personn pa'nn tom dan piez la enn sel kou. Personn. Li mo pa konpran, li ase, mo panse li telman li bob, li pa ti kone mem si ti bizin tape, ha. Alor mo panse li gagn per, li pa'nn tape. Kouma mo pou gagne si mwa la, sak fwa zot fini enn match, zot pou ale? Deziem dimoun ale dan vit la, hein? Li ma pe fer ta kraz zwe la, to pe krwar. Online. Deza enn, mwa, mo pe fer konbo, mo pa fer okenn dega. Li pe tap tap mwa, san li kone ki li pe fer, li fer plis ki mwa. Li bizin, ta pa bizin, boug la nivo 38. 38, mo 56. Ah, 38, lamwatie to nivo, kouma dir. 38, li pa'nn fer okenn konbo. Kisannla mo pou kapav swiv, kwa? Mo panse mo Sub-Zero, mo panse. Mo espere, oh, li pou pli bon, pli sinp. E ta, e, non. Ta, e, nivo 69. Konbien match inn zwe boug la? 1300. Aget ou pa to dwa. Mo pa'nn zwe kont li, mwa, ta, mo'nn kite, mwa. Mo'nn kite, ta, fer to kite. Li kapav ena 2000 defet, li ena 1300 viktwar selman. Ayo Segner, 200 ping. Mo eseye. Mo pou gagn bate, me 200 ping, 250 ping. Non, 217 ping. Boug la nivo 53. Res trankil, Brice, avan mo al lor FIFA, mo tir tou zwe la. Sub-Zero, Sindel. Eh, ankor. Eh, zot kontan kouma mo pankor zwe enn dimoun, li pran zwe ki mo kone. Zot tou pe servi zwe DLC. Ah, zot kont sa la, enn Sub-Zero taler la. Bon, ale, aport li. Apre, apre. Apre, se enn pe, apre, to zwe kont de dimoun la, la pa abize la, to trwaziem dimoun. Trwa dimoun, tou le trwa DLC, an zwe DLC ta. E gete, to trouve taler kouma tite enn la ete. Ayo, 200 ping, abize a. Wey, Sub-Zero, mwa, li, mo pe kaze li. Mo konbo sa, Sub-Zero. Res trankil, 200, se ou konbo. Mo explik kouma fer konbo la. Alala. Wa! Wa! Ki mo ti bizin fer, ki mo ti bizin fer, ki mo ti bizin fer? Ala, gagn konba, de bo vilin. Kouma le boug taler la, li fer ale? Tay! Mari lag. Mari lag. Mari lag ena beze la. Ki mirak mo'nn gagne, se mor. Souf. Tay, anvi rezwe, skill issue, ta res trankil, to. Skill issue. Alim PS4 la, alim PS4 la, skill issue. E wey, kontign fer lamem, kontign fer lamem, bon. Aw. Eh, mo pran viktwar la trankil de ouf. Round two, fight. Toultan mo Kouma linn resi fer tousala? Mo pou gaspiy mo soz anvi la, mwa. Non, e arete, pa bon la. E pa bon la. Li pa kontan blok anba ditou, li. Let the cold be your tomb. Sub-Zero wins. Bon, be, mo zwe kont enn bourik, mo zwe kont enn bris. Si mo alime, to pou pe alime, do, nou gete kisannla gagn per. Kite, kite, kite. Pa les kont twa ankor. Alime. Alime, alime. You have a friend, Hunter. Ah. Sa na. Dimoun mo zwe kont la, sa. Mo gagn friend request, mo kone kisannla. Ki se dimoun mo fek zwe kont li la, la? Online. Casual. Normalman, li pa avoy mem mesaz. Atann, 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 mo get enn kou kisannla sa, se sa la. Thunder Hunter. Mwa, dan mo zenn laz, mo ti, ayo Segner. Wi. Wi, to bizin koumans aret koz bien bom, to bizin koumans aret koz bom. Mo fek gagn notification dimoun, ah, enn follower. Ah, ok, dakor. Ah, mo pe follow twa tou. Lor PS4. E bann live telman interesan sa, la. Mo panse ena enn friend request, mo gete kouma dir enn bourik. Ou pa li. Kouyon. 113 ping, e mo rezo Sub-Zero, hein. Se pa ka, kouma apel la? Liu Kang pa ka fer nanye. Mo ti swiv bann gete video lor Apex sa, mwa. Gete kouma se bien. Man, man, ma, man, man, hein? Maman, zan, ah, ok. Ki koze sa? Se bann comments. Sa na pou dir. Ouais. Black Market Alley. Parski, kouma dir, bien initil. Brice, to fer lot zafer ou fer ta. Ki to fer, Brice? Ki to fer la, aster la, la, an se moman, ki to fer la? Dir mwa get enn ti video Apex, mwa get fer ti enn kou la. Enn boug ki pe al labi al dormi dan Apex. Initil kouma twa, hein, to initil. E sa pou krayol pou mwa, boug la, la enn video sinp sa. Wouh! Sa wi! Atann dimoun vini. Ah, mo ti rapel la, ti la, oh, dir Romain al begne inpe, li santi pi la. Mo pe ale, mwa. Ale, al revize, al revize. Ou ena lexame 16 demin la, franse. Al revize. Non, non, mo dir koumem, mo panse. Oh, mo lag, wi, ok. Ki? Li amenn emoji Messi, apre dir Ronaldo. Final round. Fight. Sub-Zero wins. To ankor pe gete atwa? Non. Pa da bagay video lor Apex. Sanze laba la. Mo kontigne Sub-Zero, mwa. Bon, twa demin la, dwa et demin Apex la. Demin tanto, akoz to pe vinn tar demin? Ah, demin tanto, enn ti 2 er par la. Sonya. Sub-Zero. Mo fini retrouv mwa 1 er demin. Ali direk 1 er la, mwa. Kapav enn ti 2 er, 3 er, mo. Ok, ase gete. Si mo zwe, mo gagn rol, mo kontign zwe. Non, akoz demin, twa ki vinn tar, twa ki pou vinn tar. Mwa, mo vinn lakaz boner demin, mwa. Li a te vini. Boner la. 11 er, 11 er, 11 er edmi, mo vinn lakaz. Ah bon. 1 er, mo fini vini. Ah bon, 1 er tou, ah, kan mo dir la pou mo kontak si mo vini tou. Ek mwa pena Mikael la, e 99. Wa. Epi, hay, se ka lou anba. Non, kokav ki ou pe koze. Ah, pa mwa tou, ha, e 99, fak mwa dan ha zafer bwat la, la. Non, pa li, pa la. Ah, depi lontan, ha, mo pa la, ka fini fer enn mwa tou, ha. Me la, ki fizi ena dan la, ta dan bwat la, la? Hemlock. Hemlock, la, tou, pa bel. To pou ale, si ti. Ouais. Ah, mo ale 7 er, atansion. Sa 6 er edmi. 6 er edmi, la. Ah, me Apex SL la, mo gete konbien giga li ete. Round one, fight. Mo panse vremem ti 75, kwa. Apex Legends. Omwin mo gagn enn pack PS Plus. Ti enn zafer normal. Touzour. 5 dolar mo pa gagn. 5 dolar mo pa gagn. 500 pies. Oh, 500 pies sa, non, li pa kapav aste. Pa gagn vie skin, oh. Ala Apex Legends. Ti sa pack PS Plus sa, ma degelas, e ki ena ladan? Enn vie skin ladan. Bann skin ta, e zot mari kre bien ena beze la. Li zwe donn zoli zafer, donn bann zafer PS Plus, to pa pey. Donn bann zafer degelas. Ake donn vit, mo al pran pack la. As the snow falls, so will you. Round two, fight. Ki ena problem, mo telesarze la. Mo fer ki pa telesarze. End of the line. E apre sa, ata 68 giga. Ou kouma pa sa. Bann extra big. Ena ankor 156 giga tou la. Me demin Apex. Bondie. Mo pa bon, mo pa bon, mo pa bon. Mo ve resi gagn bann match la, me selman bann match inpe sinp. Ou pa bizin dir tanto, to kone to pa bon. Me drama. Ou pa bizin dir, to kone to, mem to pe dir to prop labous, to pa bon. Ah, me laverite, to pe dir laverite, pa problem la. Se Ay! Kouma blok, kouma gagn mwa, ha? Round two, fight. Hola, mo pa konpran espagnol. Ouais, bon. You call that combat? Final round. Fight. Sa, li miss pa mwa. Fer pran li sa, mwa, li gagn mwa la. Fatality. Your soul will never rest. Sub-Zero wins. Enn dimoun vini, dir mwa, hola, ki to ve dir? Ah. Li dir, hola, señorita. Li dir, ¿cómo estás? Li koz espagnol, ta, demann mwa, li dir mwa. Li gagn mwa, li gagn mwa, li gagn mwa. Mission accomplished. Round two, fight. Li gagne. E sa bann ti hob li fer la, bien agasan. Bien, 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 bien agasan. Les bien, se bon. Bien, resi gagn match la. Prosin, prosin, prosin. Kouma nou ve ale la? Ki ler la? 5 er, 6 er pe arive la. Bon, les mwa lor FIFA ou non? Sa fer lor FIFA. Be, Me wi. Mo fer taler la, li pa'nn marse, fer mo refer li. Mo deza regle sa anba. E Bruce inn revini. Ki? Eh non! Enn ale mwa drwat. Mo mor. Oh! Ay. Sere. Si mo pa ti glis anba, mo mor. E ki anvi reste ankor. Bon, si mo fer ankor de dernie. Mo get bien. Mikasa, aye Segner. Mo pa Espagnol, mo pa Espagnol, mo pa konpran Espagnol. Li e twa. Non. Ok, dakor. Tou pe vinn avan mwa. Mo perdi. Mo gagn bate, ankor enn fwa. Mo perdi. Non. Round one, fight. Ouf. Round two, fight. Sub-Zero wins. Ah, rat li. Voilà, la se dernie. Round one, fight. Ki ti enn crushing blow, mwa ti kone. Kan to fini, to fer donasion kouma Mister Beast, non? Ki fer mo pou fer, mwa? sak fwa sa, se fou sa. La te panse mwa mari ris. Tay. Rezilian dimoun la, tay, pa anvi aret zwe. Bon, se zis kat match inn gagne. Your blood runs cold. Round two, fight! This is grunt work. Kouma pou mwa pa touse? Absurd. Unfit for service. Complètement fausse. Final round. Fight. Wow. Tay! Devan, anba, devan ron. Fatality. Sub-Zero wins. Limit la, dir mwa inn arete anfin. Li pa anvi arete. Ta, Briz, demin ki lexame to ena? Round one, fight! I will end you. Demin pena. Ah ben. mem li. Bon. Sub-Zero wins. Bon, ben. Konpletman abandone, pe abize. La, si mo fer mo dernie match. Fini. Round one. Fight. Round two. Fight. Target down. Let the cold be your tomb. Sub-Zero wins. Bon, ase. E ase pou zordi isi la.